semuanya. Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini dapur Mama Cihuy akan membuat base cake ulang tahun. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.